watui nobar phaibo jungjal kaglia tiprasa bosongrongni banya khwlai jalnai rongni aba hanyo mampli kasai phaika bishramganjni langma hatiwo tini hanyo hai belai kheno munam senam ongoi tongphano borok orono achugui nukhungno tini senamlai rablai ni banyani bai tongjau o koktumano phanawunyo TWF 90 Charilam ni beri botolok thangai tini bongni phalna grogo thangai berai na lekha bahake tonglai jakanai banya khwlai ro sawi khanaraka bongni birimai kogno sungno ustol kaisasepano senamai rakangke belanyo hamnai kunu lokiwo tongkha Anjali Deborma Samoli Deborma tai Porfili Deborma tama saka khnai ni sini kokmane bisingte o jagao ustol kaisa khwlai ri ma khake belai chao no rok sin bage kisa ka hamnai jeng belai kosto i konai tini bo tui rok wa tui nobar phaike belai kosto kamini rok khane jeng da master para ni nahari jeng da tin bosor ka kha tabuk sair sikan nai tong ta kyo January theke sair bosor ka nai yang to manam ekdom manamoi kai ni bor or sutiyo or suti payo jeng kri purke ke belai kosto mo gai ko tini bo ati phainya hau iko tui obo se kolan rok khlai se asuk layo mo ke dukan na se bosor dugere dai thaka ke bo phan sung phai je kire oma ken chole lai oma ken chole jong nobar watoi ro no phas phai ta bo sinai tam khlai ri ma nomor ni bising te kisa khlai re jati hai ji ko nang tam rok pa sung dai ko kuri dong ni dong no phalai ja kuri ba ini na se ro kuri ke nai ro la us sa tam phalta sarai bai chini media no chung oro tini boma bodol ni engai nai chung omo chini bishramganj lengla mahati ganawo omo bisi kaitham kaibre ngi tongkha niji bonu go ang thak bonu kha chini borok rok oro bania khai tongo bohok tongma ba jotono kaisa khai to ma chanai anga haipano chini bukuk songni obosta belai ke hamya abo tabu nungbo nukhana anga joto nugui tongo angke chung bosor phaike chung budri layo chung candidate bud riwine chung san kangke chung borno bud rohoro angke pass khlai ro borokno angke abon poreke kuno response ro kringai tongo abo inge chini public rongni bai kuno kai abon bagino ang tini sakphang oro basa wei ani boma bodologai baksa omono investigate ma khaikya tamni hanba tini be watoi jotono nugui tongo angke tabo of festive mood chini borok rok kisa bania thangai kisa misa puisa ajinani lamao jorawo tabo omo hai hamya omo hai nukhung rok hamya bongni ri rok bebak tei rok sijak nobar phaike kobonjak omo haike to borok business khai chai mania inge abon bagino I request honorable MP West Tripurani sini Sir Biplab Kumar Dev no omono nai omono dati ora kaisa stall ka hamke bokhlai runa ungthung chini boro rok jate oro bania khaimani bisingte borokni poribar bo thangtung chini o bazar hati bo naithoktung ang obose chini naharmu gasuk sawai na hambai thank you media for giving me this opportunity. We are here on behalf of all the women. It's already here 3 to 4 years. I have been observing the people here. They're doing the business here, and I have seen without any good shelter, the wind comes and the rain comes. They have no proper shelter here, and I urge or I request our MP Sir Biplab Kumar Dev to take good step and necessary step, the urgent step to make for these poor people one good stall here that they can do good business and live livelihood in peaceful way.
So this is my request to our Honorable MP Sir Biplab Kumar Dev. Thank you. Belakina hambai omo hunke bishramganj chini lenglama hati ni gana ono yang ke saito chini bukhuk joksong gobang maro prai 30-50 jona hai borok hai temporary khlainai bazar khai tongai jau watui no bar phaike borok onek problem borok ni tongnai mani rokno khatinani tese phehalnani mane onek jungjar phaiuta no borok watanke जों वानसुका chini borok rok jehetu chini bukhuk song chini sakni borok ba जों borokni ngei sing bisa khorang bisa nai ba borokni tamo problem tong aborok no tuising ni borok malai khaja ge omono jehetu chini bubagra sino sau sakni borok rok non chubadi man sak chubadi samung khaidi te जों बावनो आबोनो नो सावैनो जोंरो तिरि फाइले क्या जेहेतु जों बुबाग्राबो साजाकबा नरक बुरि रक बाहायनो नरक खरांति सादि सामुन खायदि बरकनो हेल्प खालि चुबादिनि साजाक आबोनो रोगनो जों बिनरो फाइले क्या जेहेतु जों थांति फाइदि जों बखावसिनि बुरि रक जों गतनो मिलायसिनि ब्लक प्रेसिडेन्ट दंगो सिन मेडाम प्रहालि yang tongo sini baisong yang tongo sini मेडाम संग दंगो गतनो गे जों गतनो सार बायखा फाइदि जों तिनि आबोनो विजिट खायलायनाय ताइ जों आं स्पेशली रिक्वेस्ट खायनाय सिनि ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टार chini borong gonang sar bikas no jehetu bojoto ni tabuk minister ba chini tipra hani joto tipra sani hamkani bagi botabuk bini yago barja bini yago fan tongma ba ang bono request khainai je chini o tipra sarok ni chini olenga ma hati je dukan khaitongne banya khaitongnai borok no kache kaha musto oro snami na nungthung in kaha musto snami na nungthung te no bar wati phebe borok jehetu kaham bi banya khainai business sing buri ok road ni manan bagai ke tori manan bagai sak sak pati manan bagai sungo platform snami thung jaga thung save thung omonang ini koyo sini borong gonang sini sar bikas no hambai